Seorang pria melihat anak kecil basah, kuyup berdiri di sudut jalan saat hujan deras. Ia bertanya, "Apa yang kamu lakukan di sini?" Anak itu hanya menatapnya, menggigil, dan berbisik, "Aku tidak bisa menemukan ibuku." Pria itu ragu. Hari itu sudah larut dan pria itu tidak mengenalnya, tetapi merasa tidak bisa meninggalkannya. "Ayo kita masuk," katanya sambil mengulurkan tangan. Anak itu tiba-tiba pingsan. Panik, pria itu segera membawanya ke rumah sakit. Dokter berkata, "Jika kamu tidak membawanya sekarang, dia tidak akan selamat." Dia demam parah. Keesokan harinya, seorang wanita dilarikan ke rumah sakit. "Itu anakku," dia menangis sambil melihat anaknya. Pria itu menyadari, kadang tindakan kecil bisa menyelamatkan nyawa seseorang.